Cha le nao ni le thum toh khosa ahi jeh chun, dammo veiset in to teng le, sum le pai neilou te dinga chun, ijite la front line a um ahin, ka hahsat dan ka genthei dan hi, chate a dinga tu dih dih hin phalbi ahung hitan ahung dap tan, keng moja khat jeng jong kijoh jou lou khop ma hin khu ka man e. Lai hi Pau Kailal, lai insung mite hung chibai bol ta. Golhang ve. I sopinu hi Pa Kailal jinu ahin, tua Pa Kailal hi frontline a um ahin, laiya relief camp a hahsa tah le genthei tah a um ahi ve. Hichu kahin phongdoh e, Pathen umpi jing tauve. Gave leu chun hiche lai muna hi, hitia hi, in le lou hin dalha a, chomkhat a dinga, laiya lamkai hon akoi jing u ahi, i sopi ho lungset um mama ve. Hello, sopite ho, tuhin abanchal kit u hitin, Leilon lhang nute a pat report, chuna genthei hesoh athoh uvem ti pa chu ina ngai kit u hitin, tuhin gave leu chun laiya i sopinu, i unu, ji le cha nei ahitan, aloipa frontline a um ahin, amaho gal hung jam ahiuvin. Hesoh genthei thoh puma, hiche lai khosung bel a um ahiuvin, ichan a genthei athoh uvem, ichan a hahsatna anei uvem, gal hung kipat na pat a. Ti hi thusim hin ngailhah diu ahi, chomcha khat. Keiho kahung galjam nau hi May tarik 3 jan a chu, gamla a kahung khosa uva. Khovah kei a ti chu gamla a kahung cham uva. Ajing, jingkah khu hung vah ahi. Hiche lai Leilon khonou kahin jot u ahin. Hiche kahung lhun uva pat na kagenthei dan u hi. Neh le chah ding, haosate a kona eipe nauvin ahinla, mihing hina a chu gentheina tamtah akitoh jin, frontline ahi jeh chun, akum a simin kum 2 lang ahung hitan, lou ma jong neocha jong kabol thei tapouvin, neh le chah jong genthei tah in hiti hin, vohcha hung sunga kivah banga, genthei tah hi, alhin ni jong aumin, alhin lou ni jong aumin, genthei tah hi kahung kikhu kha u hin, hiche le chung chuna kagenthei nau, adehset hi ahile mihing khat hina a chu sum le pai hi apoimo in, cha le nao ni le thum toh khosa ahi jeh chun, dammo veiset in to teng le, sum le pai neilou te dinga chun, ijite la frontline a um ahin, enla chate jeh chun, hoimacha holna ding jong aumpon, akihol thei pon, hiti ho, ito tenga ahile chun, eia dinga chun, imacha lunggel ji jong aum thei pon, iheng ikom, iumpi ijat ve ikoma ga thum ding iti jongle, thakhat soh kei ahi jeh chun thumna ding jong aumpon, lungdon mana, hampa lou hing pou, hiti a chu, itu pha pha hi, kihin ne a, kikaito ahin, tu le tu chan teng geiya jong hi, jite ho jong, frontline a duty poh jong adih lou, hiti a hi tu vang vang a hi, hahsat dan hi sum le pai jong, government a kona kithopina jeng jong hi, kamu lou nau hi asot tan, kum 2 lang ahung lhing tan, hiche kum 2 lang sunga jong hi, nivei ham kamu uvin, hiche kalval hi kamu lou ahitan. Hiche jeh chun, kagenthei nau hi neh le chah, bu jeng vang chu kane nauve ahinla, sum le pai, chate toh kakikaito nau hi, genthei tah le hahsa tah a kahung kikaito jeh uva chun, kahahsat dan kagenthei dan hi, chate a dinga tu dih dih hin phalbi ahung hitan ahung dap tan, keng moja khat jeng jong kijoh jou lou khop ma hin khu kaman u ahin. Hiche jeh a chu, kagenthei nau hi mipite ho, tuni a media ihung vil ho chunga, kagenthei nau, kahahsat nau tampi aumin, mihing hina a chu seidoh theilou jong tamtah aumin, nat le sat ho, hahsatna ho hi, tamtah kitoh in, ti ho jouse jong hi, Pathen jal a u le naote hon, ngainatna, khohsahna, gelnatna, in nei na ho chunga kakipa nau tuni media ho hung vilna chunga kipa thu kaga sei ahi e. O, nang cha ijat nanei tam? Kei cha hi numei thum le pasal khat. Alen pen kum ijat tam? Alen pen hi tu January lha le khun kum 10 ding ti. Tia chu gal nahung jam uva chu gamnoi thingnoi nabel phot na. Tarik 3 jan a chu, nilhah pung 6, pung 7 ti ho a kona in kadalhah uva, jan khovah keiya pung 10 lang ho chan chu, khosunga, anai lang Meitei lang naina hilou a, khonah langa hi kakikangdoh uva, pung 10, 11 ti ho a kona hi gamla a ta chu kajamdoh uva, gamla a chu kakhovah den u ahi. Ichan a kinai am Meitei toh nachen khom nau? Meitei toh kachen nau hi ka-o ho jong akija pha in. Amahon jong eihou pha u, keihon jong kahou pha u ahi. Hitia hung goi phat na chu amaho jong lungthim achom ahi ta chu na. Ahile, paomo louva thi mang nom jeng uvem nangho khomi te? Pathen lungsetna jal in athi amang chun, tuni chan gei hin aum hih nai. Banga kinai ta cheng khom uva, eiho beh ati lou ham Meitei ho chu? Meitei ho lunggel hi chu, akihethem jou tapoi na. Tuni chan gei a hi, amaho lunggel hi vang chu, phatna vang hi um ma kamu lou hi, kei mu dan a hi. Henge, inu, inu nasei chu hesoh kei uvin, phalbi jong hung lhung tan, government a pat a imacha kineppi thei tahtah hilou jeh a. Chapang nei ahiuvin, ajiteu frontline a um, hahsatah a hitia um u ahin. Chapang ho keng mai a ga chohna ding jong ham. Sum le pai, ma ijakai kitoh thei talou ahiuvin, hitia mu kham kham, api kham kham u government in, tieng tau te. CSO ho panla na jal a, anchang la me amu hu hi jeng chu na. Hilai a bu naneh khom u ham ahilou le, single family, family chom chom an keu no? Apun a kaneh khom u ahi. Um khom jouse naneh u na. Mi 70, 80 ti ho na. Hin thakhat na kaneh u ahi. Akhu khu a vang chu hi a na. Kapohnat hi, kapohnat pen hi hile, kaji jong hi tua hi damlou, tahsa damlou ahi na. Adam poi kei jong hi, mi dam theilou chu kahi in, thajung jong ana in, jongle, sungnat jong kahi in. Hiti ho hi, kapohnat pen. Kijen dam theilou a na mo na. Ahivang a chu lou theilou a. Hiche kakijen thei, kakijen dam, kijen na ding sum le pai kahahsat dan ho hi na kagel a ahile. Kalungthim a kapohnat pen khat chu ahi e. Hiche na, na kholang na lhangai tai deu ahin. Kinung chi loi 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 ti pa na gel tho vem? Minu khat in jal a hahsat na sah tai deu ahin mi khosunga um chu na. Kinung lo kit loi le ti pa na lunga hung kilang ji tho vem? Hiche pa chu thengsel a sin, i in chu, mi a dingin imacha hi hijongle phohbu tabang, pembu tabang hijongle, i in, i khona i kisahdoh i in chu, akilhangaina chu tamtah aume, building noiya, sa le nga ni a hinkho man sanga chun eima in mun, i khomun a um chu, akilhangai mama e. I lunggel in. Ahinla tu le tu dinmun a hi, frontline ahi jeh chun khosung mi, volunteer ho hen lang, kah lah a khosunga, chang khat ti le hen, aji acha in adalhah, aumpi theilou ho ahin, hiti ho hi, khosunga haosa ten avah u ahin na. Mesa a aneh khom u ahin, tuhin haosa te jong kum ni lang ahung hitan, neh le chah sum le pai jong, ei sanga nei vangin hung hahsa tan, hiti ho jeh hin tuhin, in lang kiche nom lheh jongle, i chate a dinga genthei tah a, i chaten dap athoh ding, kengmo ja khat jeng jong 10, 20 man jong kichu jou lou a, i neh i chah ding chu, i gel teng ahile hahsat hi in na. Hiche jeh a chu in lang kiche nom lheh jongle, ham ham a chulai a, i ngol lou phot le kiti a, kidei ham ham ahi e. Nute hin ipi ham, sum le pai a ipi pen a, sum le pai na ga kilo vem, na jiteu la frontline a um jeh hin. Lai tia na neh mai mai a na um jeng u ham? Ahi chu aphat phat, sum le pai lona ding hi aphat a um in. Tu ahin, Pathen lungsetna jal in chang le nim ho hung lhung in na. Chang at hen lang chang vo hijongle, akham kham a chu lona ding chu um tho nai e. Alo thei te a ding a chun, ni khat ni ni kilona ding chu um in. Ahinla, eiti loi, cha le nao, ei vetpi ding umlou, dalhah theilou chapang, school kai ahin na. Hiche ho hin kilo nom thei hen lang lona ding chu um lheh jongle, kilo theilou chu ahi jeng in. Henge, kipa me sopite ho. Hahsat ding ahin, adinmun u hi, hesoh kei uvin. Hahsat tah hin khomang ahiuvin, muntina um, Kuki chate hon, na hethem u hitin lang lhang mi ho ha. Kei jong ka che kha be lou jeh a chu, ijakai ginchat sanga na hahsa lheh jeng uvin. Agin ho, aumna ho, akiven. Hiti chun lungkham um lheh jeng in, ipi jongle tun achaina lang mano ta tin na ha o. Na loipa hi frontline a um jing na tua. Ni jat jat ham mo kikhel nau ha? Taran khat hi ni 11. 11 ga um diu, ti hung kile pe jiu na. Henge o achaina jong hitan tin, i nam mipi teu ho koma hi thu chang khat cheng ni tabang message na ga pe na mo seinom na nei ahile. Nam mipite ho koma ka ga tilkhouna nom pentah chu ahile, muntin gamtina, keiho tabanga refugee camp a um ho jouse, Pathen jal a, Pathen in tuni chan geiya kum ni lang chan eihin pui galkai uva ahile, imakho a ikinepnau, itup ho jong Pathen jal a lolhinna imu diu hi Pathen jal a ka kinepna ahin, muntin gamtina keiho tabanga camp a um ho jouse jong, genthei hahsa lheh jongleu hen Pathen henga itao jing uva, hapan pana ipan uva, itupte ho hi imolso theina ding uvin, muntin gamtina ka nam mipite ho, camp a um ho jouse Pathen jal in hapan in pang utin, itupte ho hi imolso theina ding uvin Pathen in i umna cheh uvin damna eipe cheh tauhen ti chu, nam mipite ho jouse, Pathen henga itao jing ding hi sumil lou hela, pan ilah diu hi ti hi, nam mipite ho jouse koma ka ga tem nomna le ka taona ahi e. Pom behseh jenge, inu vin, i u nu vin, sopi nu vin tilkhouna thu ngainom um tah eiseipeh tauvin. Tuhin, tu chunga hiche lai kahung theina jeh hi, Pu Mak Seiboi na, o, ama hin, gache uvin lang, gavel uvin lang, tabanga hahsa ho ati. Tia kiphalam louvin lang jong kape thei kham kham hi dang kasang khat hi na. Ni ga san pe uvin, o, man thei thei na mang uvin lang. Ka kipah e. Pathen in phattheina boh tauhen. Nge, seinom na ga nei em, Pu Mak Seiboi chunga na kipana thu? Ka kipah e. Ken jong, iti laiya kana kinep phah lou, kana ginchat phah lou Pu Mak Seiboi na. Ama jong, tuni hin ama hung hi jongle, aman angansi, amanchah akhut le kenga ahin manchah a sopite ni ahin. Pathen jal a, Pathen in alungthim a thu ahin sei a, tuni nikho a hiche lai ka umnau mun na ahin puilhung uva, genthei hahsat laitah a, cheng khat, cheng ni jeng jong, 10, 20 jeng jong, lungdong tah a ka um laitah uva, Pathen in nahin sol uva, nahin manchah a. Hitabanga kipa thu te ho seikhom thei ding le, thilpeh loupi tah te ho nahin peh jal uvin Pu Mak Seiboi chungin, Pathen in avel vel in achunga phatthei boh intin, hiche sanga hoijo le phajo in ama khoma puipeh intin, hatjo cheh le hiche sanga hoijo cheh in, na atoh thei dingin Pathen in avel tah, avel tamtah in phatthei boh tahen o. Kipa me sopite ho, neival jeh le ki show off na kibol ahipoi, Pu Mak Seiboi Israel a um pa hin, inam mite ho ha, akin nong kajo kham kham in kapanpi nom e, tia lunggel ahin nei jeh a ka kalson u ahin. Inu uvin nang, i u nu uvin nang kipah tah in neisan peh u nang na, o, tam vang ahipoi, hijongle ngailut vetsahna na gel diu hi mai a, o. Nge ha, o, kipa me, o le. Damsel.